Таро одесу јекто джико одесу дујто октобри 2010 софтебер 6-те организу инджапе обука баш опишу трин локално манушал колака керен бутику тари сај територија тари Србија те долпе активно подигери пета и те дикелбо процеси тари реинтеграција таро фамилије кола иране напеку тари Германија котари покрајна Баден Виртенберг. Акеа обука кова сиклјови пе сар јек циљ синолет сарте сиклјоно мануша те долпе ажути пе те Зорат Керолпетани е фамилија која ираме котери Германија, те ди колпе сој е проблематика, координација машкари од ја фамилијата, ја вера институција, те вас делпе о капацитети котеро фамилија коре со котаро плај проблемија, сарем байрари пе котаро ни вели котери иницијатива, сигури пе, стабили пе, зорали пе, тај авера компетенција котери фамилија, а сако циљ те со посигате лентхан коама липе. Президентот и гувернатор на Србија Александар Вучич ко кер таро аскерија ко ниши, керџа лафи е манушенца касти си баре социјално тај састи пасе проблемија, сар емокола касти си паре на свалечаве. Премиер и Вучич пенџака е несаве проблемија шајтавен коресо, а несаве на. О пенџака е о мануша ем бут жалин джепе да неко пари пе коресо таро састи пасере, беши пасе та несере тај социјално проблемија. Нафтно дериватија ко авутно курко пале каджантене по упре по куч ко вентене пенела о блиц о евро. Дизел ко просеки каджал баш о дуј динарија по упре, ајде као бензини БМБ ја орде шупанч баш о јек динари ко јек литро. Ајде кај о гаси ко таро а кана со коштини ефта орде шо 2,3 динарија, ко воле ефта орде шо кома иња динарија. Аки Србија сар со пенена о метеорологија баш о таха, ајде керипе облачимо, нума тато вакти, брши меа. Саботне температуре таро дежди кодешу штар, максимално таро дешу панцу джико биш степенија.